Mina olen Sass Henno, ma olen Creative Unioni agentuuri Spring tegevjuht. Töökeskkond peaks tegevjuhi jaoks olema, äriplaani kõrval peaks ta olema nagu faktor number 2, mis äri mõjutab. Selles mõttes, et töökeskkonnas, kui sa töötad inimestega, nad kõik me veedame 8 tundi ööpäevas. Kolmandik oma elust põhimõtteliselt, kui me töötame nüüd niimoodi vanas ajas mõeldes 160 tundi kuus. Et see on nagu nii suur proportsioon, et kui me kolmandiku oma elust veedame voodis ja kolmandiku tööl ja siis veel kolmandiku nagu vaba aega planeerides, see on kõige tähtsam tugisemmas. Et see töökeskkond peab olema väga nagu hästi planeeritud ja läbimõeldud minu hinnangul. Personalijuhi paiknemine tippjuhtkonna hulgas suuremates ettevõtetes on minu arvates hea sellepärast, et personalistrateegia ettevõtte arengu seisukohalt on hästi oluline juhtimisinstrument. Et ei saa teha personali otsuseid ja olla edukas ettevõte, kui personali juhi käed on nii-öelda kammitsetud või tema töö on ainult uue inimese leidmine või vastuvõtmine või lepingu sõlmimine. Et see on nagu osa strateegilisest protsessist, strateegilise juhtimise protsessist. Mis on iga juhi võimuses, et töökeskkonda paremaks muuta, on see, et tekitada firma kultuur, kus inimestel on hea olla. See on alates startupist kuni suur firmani välja. Inimestel peab olema hea olla, nad peavad tundma ennast vajalikuna ja oodatuna. Ja see, mida sealt edasi nüüd iga juht teha saab, läheb tuhandeks väikeseks detailiks. Aegajalt tasub ennast panna iga oma osakonna töötaja kingadesse ja vaadata, kuidas sul tunne on. Kas sa saad piisavalt infot, kas sa saad piisavalt tunnustust, kas su motivatsioonisüsteemid on arusaadavad, et kas või nagu kord aastas natuke süveneda oma lepingutesse, oma motivatsioonisüsteemidesse, mis sul töötajatega on, ja ka teiste juhtidega ja ka keskastme juhtidega. Et seda saab iga juht teha, et veenduda, et tal on hierarhia ettevõttes loogiline ja et tal on firmakultuuri alusprintsiibid, mitte ainult kodulehel kirjas niimoodi, et me oleme nüüd avatud ja me oleme nüüd ausameelsed, vaid et kas avatus ja ausameelsus ka nagu kuidagi muud moodi esineb, kui ainult suvepäevadel oma töötajatega napsu võttes. Et me ei saa nagu vastutustundeta tegutseda selles valdkonnas, sest vastutustunne on seotud millega, ta on seotud jätkusuutlikkusega, et kui me nagu täna ei mõtle ainult selle peale, et kuidas maksimeerida tänase äripäeva lõpuks seda kasumit, vaid mõtleme selle peale, kuidas aasta lõpuks, 10 aasta lõpuks, sajandi lõpuks olla võimalikult efektiivne. Et ma arvan, et see ongi see vastutustundliku põhiline komponent, et olla jätkusuutlik ühiskonnana, ettevõttena, brändina ka.